chini khoroksa aroni sajla khoroksa kumajauka mia phung aichugo bo bike chalugoi bini company o thamtani o bike accident ngai bo bini lagma arikha bo Bengaluru kaisa company o job khaitongmani tai amo hai khaino Bengaluru ni je chini Bengaluru tiprasa team ni hoite je team rok tongnai rok chini takukjon Deborma tai Dinesh Deborma ni bisingti khlaioi borok ano sahoka je thangoi bai kisa receive khlai di norong area ni borok ba hnoi Tripura ni haste ni borok hnoi hai hnoi tini chumoro Unukuti district khopjago bongni ampara hingke Golokpur Urang Bosti oro chung chini Kamalpur ni ngoi ani Khwai political district ni Papon Deborma secretary tai ang khoroksa Mary Deborma ang dini oro phei mangsa aboni bagai balakhana kha khamo bongni nok ni bogrong mata mo kok sawai chung kok kachare klangkha chung abo salaika company ni hoite je borong insurance coverage nai aborok bebak rijak nai tai ayang ni hoite je samung joratui borong ni condolence joratui je nangmani joratui rangko puisa company no jok banai nai dini chung khobor mangkha tabuk no last chung receive khlai bai drop tabuk no ro kuthi sopai o je thuinani mung le tamong tha ki ja saikna je thuinani bumung kha piju urang tai bini bihik ni mung bo khoroksa khoriang mobile manai nendin puiriang bini bihik ni bumung bini buma hingkai darlong bukhariang nendin puiriang bini bihik hingkai abuni bagino jungtini oro pal baksa khlaioi borong ni jati gusti rok bo jumoro malai phaimankha jotono kha khamlai jak kha dukhu nanglai jak borok no bahai glaise bachuro khlai mannai abo tai chini o area ni je MDC Direndra Deborma bonobo koimung tongnai bobo sopainai sanai satane bisingo tini indigenous day ni bagai tini borok oro sopai mandia khna inya khaiba sonoi phaioi o nok nukhungni borok no khaksang mari phainai tai santonari phainai haste ni to kubang mano Bengaluru thangoi samung khai tonglai borong le tam kok jana musung aboni bagino chini o hasteni Tripura hasteni je thangoi samung tangoi chanai rok no abono kok charna muchungo chung chini hawo tongtutui phano chini thangnani lama kurini bagai chung tini phatar hasteo thangoi bohok ni bagai samung khlainani hnei thanglaio hai phano chung thangnani lama kuri ingoi aboni bagino ang kok charna muchungo achrai rok no je thangoi samung khlai chai tongnai rok no sudu Bengaluru ya Hyderabad rogo Chennai rogo kobang ma Delhi rogo chini Tripura hasteni serai sikito serai besarok thangoi ajagao company o job khlai tongbayo hai phano chung chini sakno mo thangnani nangnai chini sakno hamnani nangnai sotorko tongnani nangnai bike rok chalok phano chung speed khlai chalok yangnani nangnai aba hai ni bisingtui khlaise chung tini ma mo thangnai je thui thangnai no to chung tai purogoi na harai maiya fiaba ka thang tongnai rok jotono kaham tongbai thung kaham kurung tongnani bagoi ang jotono no koi horo hatar hasteo tongnai rok no tai chung tini chini hawa tongoi masaya manungya ni bagoi no tini chung thangoi phatar hasteo amotui khlai thui phainan nango mas badia sapta badia sal badia khlaioi kobang ma phatar hasteni borok thuilaioi nok ni borok Tripura basi rok belai khano kha khamjak hambai